Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Ма сярысь тодыны быгатоды туннэ сюжетысьтымы. Элькунамы кык пляжъёс гинэ усьтэмын на: Ижкарын но Уваын. Мукетъёсаз дасяськон азьланьтӥське. Пустъёс лэсьто, тымет пыдэсъёсты утялто. Кыӵе югдур Можга ёросын? Можга ёросысь Вуж Какся школаысь музей 10 ар тырмемзэ пусъе. Та аръёс ӵоже музейын узыр материал люкамын, трос пӧртэм эскерон проектъёс гожтэмын. Таяз толэзе Удмуртиысь вань каръёсын ГТО-ез сётон центръёс ужаны кутскозы. Азьланяз ёросъёсын но усьтӥськозы. Дасесь-а ӵектосэз пыӵатонлы Вавож ёросын? А ну мукет иворъёс рос-прос табере. Туэ шаерамы 100 иськем муниципал сюресъёсты лэсьтозы. Та сярысь ивортӥз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Со школа маршрутъёс тросэз гравийлэсь ӝутэмын луозы. Федерал бюджетысь шаерамы ӝыны миллиард манет вуиз ни. Нош оглом сюрес лэсьтон ужъёс туэ кылем арын сярысь тросгес луозы. Сюрес фондын 5 миллиард манет уксё люкаськемын. Эшшо 2 миллиард манет элькунмы возьма на федерал центрысь Ижевск — Сарапул — Камбарка сюресэз тупатъяны. Ижкарын но сюрес лэсьтон ужъёс мыно. Жаляса верано, туэ соосты вазьгес мытыны ӧз быгатэ. Элькун тӧро со понна кар кивалтӥсьёсты одӥг пол гинэ ӧз куареты ни. Куазь 1-тӥ куартолэзе ик умой вал ни. Нош сюрес лэсьтӥсьёс толэзь пумын гинэ потӥзы. Табере соослы кык сменаен ужано луоз. Туннэ Удмуртиысь автотрассаос вылын ньыль интыосын транспортлы ветлыны алонъёс пуктылэмын. ГИБДД-лэн управлениез ивортэмъя, сюресэз тупатъяло Пугачёвоысен Совхозный посёлок дорозь. Толэзь шорозь тупатъян ужъёс мынозы Сарапул — Воткинск трактлэн 30-тӥ — 40-тӥ иськемаз. Сюрес лэсьтӥсьёс озьы ик ужало Люк-Черкогуртэ кожон вадесын. Нош Волга М-7 автосюреслэн 160-тӥ иськемаз кык выжъёсты выльдо. Туэ вить толэзь ӵоже шаерамы 8800-лэсь уно покчиос вордӥськизы. Мимала сярысь со ог 270-лы ӧжытгес. Озьы ик кузпалъяськисьёслэн но лыдзы ичигес. Со сярысь туннэ журналистъёсын пумиськылыкуз ивортӥз ЗАГС ужъёсъя комитетлэн кивалтӥсез Людмила Попова. Пиналъёслэсь ӧжыт вордӥськемзы, пиналъёслэн ӧжыт вордӥськемзы но выль кылдэм семьяослэн кулэсмемзы 90-тӥ аръёсы вордӥськемъёслэн нылпи ваён дырзы вуэмен герӟаськемын, шуиз Людмила Попова. Со аръёсы нылпиос ӧжыт вордӥськизы. Югдур воштӥськиз 2007-тӥ арын, кык но солэсь тросгес нылпи ваемъёслы коньдонэн юрттэт сётыны кутскем бере. Туннэ нылпи вайыны мылокыдо басьтӥсько трос нылпиё семьяос но. Тулыс бусы ужъёс вакытаз быдэстэмын. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, валэсъёсты кизён ужъёс йылпумъяськизы. Пудолы чаклам культураосты кизён, бакча сиён, картошка мерттон ужъёс азьланьтӥсько на. Туэ шаерамы тысё но пуртэсо культураос 300 сюрс гектар пала киземын. Возёсъёс кизёно бусыоссэс утьыны тыршизы, нош Кияса, Сарапул, Сьӧлта но Ува ёросъёсын юос улэ висъям музъемъёссэс йылэтӥзы но. Етӥн 5,5 сюрс гектар пала киземын. Уйпал буртчин улэ тужгес но тросэн музъемъёс висъямын Эгра но Шаркан ёросъёсын. Элькунамы сюро таза пудолэн лыдыз кулэсме. Удмуртиысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, гурт возёсъёсын арлы быдэ ог 1000 скаллы ӧжытгес кыле. Ӧнерчиос чакламъя, солэн одӥгез мугез тросгес возёсъёсын ӟеч выжыё пудо вордыны кутскемен, ӟечлыко пудо сиён дасяны дышемен герӟаськемын. Пудо вордонлэсь пумен палэнско гуртоос но. Азьвыл котькуд гуртын кӧня ке скал уллёос ке вал, туннэ одӥг сяна уг люкаськы ни. Туала гуртын улӥсьлэн ужысь бертыса пудо сюдэмез, утялтэмез уг поты ни. Таӵе югдур Вотка ёросын но. В 98-м году, во время перестройки, милям обанкротиться кариз ке колхоз, 389 голов вал пудо-животмы по всей территории. Туэ чисто ветло вал соос бусые, сомында, почти 390 голов. Али потӥм ми 23 йыр всего. Ньыль гуртын сомында гинэ кылемын на. Элькунысь 19 пляжъёс пӧлысь туннэ кыкез гинэ ужа: Ижкарын но Уваын. Мукетъёсаз дасяськон азьланьтӥське. Постъёс лэсьто, тымет пыдэсъёсты утялто. Но калык нимысьтыз чаклам интыосын гинэ уг шутэтскы. Спасательёслэсь куронзэс аналтӥсьёс трос. Туэ шудтэм учыр но вал ни. Дэбес ёросысь 10 аресъем пияш вуын бырыны шедиз. Александр Бекузин тодматскиз Можга ёросысь пыласькон интыосын югдурен. Можга ёросын вуэ пырыны чаклам инты одӥг гинэ, кар тымет дурын, но пыласькон вакытэз спасательёс ӧз на усьтэ, со понна вань куронъёс быдэстэмын ӧвӧл. Тымет пыдэсысь пиялаос, вӧсь карыны быгатӥсь мукет жуг-жаг калыкез уг кышкаты. Кылем арня пумын ик Можгаысь пляж пыласькисьёсын тырмемын вал. Семьяосын, озьы ик нимаз лыктэм пиналъёсын. Югдур сюлмаськытэ. Районын сыӵе бадӟым тыметъёс ӧвӧл, официально сыӵе пляжъёсмы милям ӧвӧл, но, конечно, районын вань бадӟым ӧр вала, шуиськом. Отын но, в общем-то, сыӵе пляжъёс, со дикой пляжъёс, а кытын тыметъёс вань гуртъёсын, кытын всё равно пиналъёс пыласько, соосын нокытчы но мар, в общем-то, комиссиен ветлэмын, учкемын, хоть сыӵе минимально мар ке но каремын, сузяськемын, по крайней мере, шуом. Кватчи муниципал кылдытэтын гинэ 18 тыметъёс. Можгалы матын интыяськем гуртэ трос калык ветлэ. Интыысь кивалтӥсьёс нош шутэтскисьёслы кышкыттэмлыко ял карыны луонлыкъёс кылдытыны уг быгато. Ми туннэ нуналлы дасесь ӧвӧл, шуиськом, пыласькон вакытлы. Малы ке шуоно, если пыласькыны кулэ ке, отчы обязательно кыӵе ке но пунктъёс, чтобы отчы дышетэм адями мед луоз вӧзаз. И, ну и спасательный уже, как бы, спасательёс мед луозы. Соин милям уксёмы туннэ сое организовать карыны ӧвӧл, соин ик ми обычно ошиськом аншлагъёс, что купание запрещено шуыса. Вань куронъёсты чакласа, пляж усьтон понна коньдон кулэ. Муниципал кылдытэтъёслэн коньдэтазы со понна уксё чакламын ӧвӧл. Солы где-то туннэ, если лэсьтыны ке, самой ӧжытсэ 3-4 сюрс кулэ луоз. Ну, туннэ со каждый прудлы. Но если ещё зарплатазэ учитывать карыны спасательлэсь, конечно, отын уже 25 сюрсъёс палтӥ уже кулэ луоз ини. Пыласькисьёсты чакласез ӧвӧл. Пиналъёс гинэ кышкыттэмлыкъя куронъёсты уг тӥяло. Мар веранэз, куд-ог арлыдоос но тазалыксы сярысь уг сюлмасько. Элькунысь спасательёс ало: шудтэм учырлэсь утиськон вылысь анай-атайёслы нылпиоссэс сак чаклано, огназэс пыласькыны лэзёно ӧвӧл. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лыдэ басьтоно вулэсь чылкытлыксэ но. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэ: туэ ньыль толэзь ӵоже укмыс улосчиосмылы описторхоз висён паласькиз ни. Мим сярысь со шӧдскымон тросгес. Черламъёс уногес сыӵе ёросъёсын, кытын шуръёс но тыметъёс вань. Санитар эмъясьёс сак кариськыны куро: шурысь чорыгез сиыны дасян вакытэ профилактикая вань куронъёсты умой-умой лыдэ басьтоно. Висён пусйылэмын ни Дэри, Балезино, Камбарка, Каракулино, Сарапул, Сюмси ёросъёсын, Ижкарын но Сарапулын. Со адямилы палаське рос-прос пӧзьтымтэ чорыгез сиыса. Векчи лулосъёс, 8-ысен 18 миллиметрем нумыръёс, адями мугоре шедё но солы изъян вайыны кутско. Можга ёросысь Вуж Какся школаысь музей 10 ар тырмемзэ пусъе. Та аръёс ӵоже пиналъёсын, дышетӥсьёсын но гуртысь калыкен ӵош узыр материал люкамын. Эскерон ужъёс гожтэмын озьы ик. Вуж Какся школаысь музей паймытэ яркыт буёлъёсыныз. Ӝикыт одӥг радэ ошылэм удмурт вашкала дэремъёс. Ваньзы соос Вуж Какся но Чурай гуртысь люкамын. Вӧзазы ик куэм ӵушконъёс, вашкала корка пуш арбериос. Ваньбурлэн кузёез Татьяна Евдокимова. Ӵапак со 10 ар талэсь азьло музей ужен вырись кружок кылдытыны ӵектӥз. Малпанэз дышетӥсьёслы но тунсыко потӥз. Озьы школаын музей кылдӥз. Туннэ татын сюрслэсь трос пӧртэм экспонатъёс. Тужгес дуноосыз — вашкалаосыз. Туж тунсыко и кемагес возем материалъёсмы тани, мамонтлэн пиньыз, туж кемалась шедьтэмын ини со. Историкмы шедьтэм ай сое, наконечник стрелы шуо, со шедьтэмын асьме могильникысь. Могильникмы туж кемалась ини, 19 века. Музейын нимысьтыз сэрег школалэн историезлы сӥземын. Пионеръёслэн костюмъёссы, барабанъёс, тетрадьёс, книгаос — ваньмыз чакласа, утялтыса возисько. Татын ик нырысетӥ дышетӥсьёс, школаез кылдытӥсьёс. Соос вӧзын дышетсконнилэн данъяськонэз, тодмо адямиос, умой дышетскисьёс. Нылпиосын яратӥсько ветлыны татчы. Классный часъёс Татьяна Васильевна ортчытъя, тематической классный часъёс. Ми доры ветеранъёс ветло, пенсионеръёс ветло. Туж ярато ветлыны, потому что татын интересный экспонатъёс вань. Вашкала арбериосын гинэ узыр ӧвӧл музей. Татын сюрслэсь трос исследовательской ужъёс люкамын. Ваньмыз пиналъёсын но дышетӥсьёсын лэсьтэмын. Тани, кылсярысь, кылемын на школаысь нырысетӥез эскерон уж. Со гурт тыметлы сӥземын. Али но пиналъёс бере уг кылё. Туэ бадӟым проект бордын ужазы. Ож вакытэ будэм нылпиос сярысь гожъязы. Ми ветлӥмы но юаськимы, кызьы война дыръя улӥзы нылпиос, но мар соос ужазы, мар каризы. Соос курадӟыса улӥзы, соос ужазы колхозын, туж улонзы вылэм секыт. Вуж Какся школаысь музейын ужасьёслэн азьланяз но трос малпанъёссы на. Музей интыяз уг сылы, котькуд нунал выль экспонатъёсын узырме. Соосты гуртоос кузьмало яке дышетскисьёс шедьтыса школае ваё. Куноослы татын шумпото, котькудӥзлы пичияк экскурсия ортчыто, школалэн, гуртлэн улонэныз тодмато. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз толэзе Удмуртиысь ваньмаз ик каръёсын ГТО-ез сётон центръёс ужаны кутскозы. Азьланяз сыӵе интыос вань ёросъёсын но усьтӥськозы. Дасесь-а ГТО сётон ӵектосэз пыӵатонлы Вавож ёросын, милям адӟытонамы. Катя Рябовалы 12 арес. ГТО-лэн куронъёсызъя зарни значок басьтон понна ки вылын 15 пол ӝутӥськоно, нылашлы со секыт ӧвӧл. Для меня не сложно, потому что я уже 3 года занимаюсь спортом. Как-то привыкла, наверное, уже. ГТО сёто Вавож ёросысь шоръёзо школаысь пиналъёс. Спортъя куронэз ас мылкыдзыя быдэсто. Уго али ГТО ӵектосэ мылпотэмъя пырисько. Пиналъёс со понна гадьпусъёс уг на басьто. Соин куд-огез палэнтӥське но. Кулэлыксэ валэктон вылысь спорт удысъя ужасьёс курсъёсы но ветло. Пиналъёслы спортэз яратон мылкыд пыӵатыны тыршо. Вуоно арысен та ӵектосэ воштӥськонъёс пыртэмын луозы. Али каръёсын ГТО сётонъя центръёс усьтӥськозы, нош вуоно арын — ёросъёсын. Каждый муниципальный образование должен луыны, и уже со отдельный центр тестирования луоз, графикъя ужалоз, тани калыкъёс, отын трос ступеньёс. И график должен луыны, чтоб калыкез приниматьтыны, чтоб ваньзы мед быгатозы сдатьтыны. Соос должны медицинский справкаен ещё луозы лыктыны, то, что соосты лэзизы. На старт. На меня смотреть не надо, смотрим вперёд. Внимание, марш! Котькуд арлыдлэн аслаз нормативъёсыз, соос но нимысьтыз пусъемын ӵектосын. Вавожысь куатетӥ классын дышетскисьёс умой тодо, кыӵе куронъёс соос азе пуктэмын. Милям татын вань стадионмы бадӟым, но бызьылӥськом, но бызьылыны ке, то вот 60 метр кулэ, 13. Со 12 аресъёслы, а 13 аресъёслы кулэ 96. Вуоно арысен ГТО-я йылпумъянъёсты нырысь Москвае келялозы. Отысен гинэ зарни, азвесь но бронза гадьпусъёс вуозы. Пиналъёслэн ГТО-я вормонъёссы дышетсконниосы пырыны но юрттыны быгатозы. Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч улэ. Учке милемыз ӵуказе ӵукна 6 час 30 минутэ.